Aduh, Bang, saya gak bisa tidur ini dah. Emang apa? Lu nggak bisa tidur? Gadang mulu lu ya? Iya, tadi saya tidur siang, kesorean ah. Kelamaan Iya, tidurnya. kelamaan saya. Iya. Terus mau ngapain? Yang enak ngapain ya, Bang? Kan hari ini jadwalnya si Hansip gila tuh. Coba ayah mama, Iya. kita kerjain yuk. Ayo, lu kerjain. Gimana caranya? Gua ada alatnya no di rumah kalau mau. Ya udah. Ya udah, Beneran ya? Tungguin sini aja ya. Ya udah, Gua ya. Ambil topeng monyet sama topeng badut. Ya udah, saya tungguin sini. Ya udah, tungguin dulu sini. Heeh. Beneran, Bang, ya? Ya. Ini malam sepi amat ya. Udah dingin. Udah serem. Ah, ilah. Ah, dah ah. Het deh, lama banget Bang Pacet ah. Jam berapa ini? Udah jam 2. Gue iseng kan sini sendirian. Aduh, udah. Bebad, Nah, panjang umur. Udah lama lu. Lama, kirain saya bohongan lah, Bang. Nih alat-alatnya. Lu pakai topeng monyet ya. Nah, ini dia ini. Iya. Yuk. Gua pakai ini topeng. Ya udah, yuk kita jalan sekarang. Yuk, udah jam 2 ini. Oke, jadi udah ganti bajunya. Yuk. Udah yuk. Ah, Buruan ganti baju. Ayo. Sebentar, Bang, kopi ketinggalan. Masya Allah, ini sepi banget ini. Gua sampai merinding ini. Wah, ada apaan tuh? Bresek-bresek. Wah, apaan nih bresek-bresek? Astagfirullahaladzim. Aduh, aduh, aduh. Waduh, aduh. Aduh, astagfirullahaladzim. Tadi gua ngeliat apaan di sono ya Allah. Astagfirullahaladzim. Haus banget lagi gua dah. Aduh. Tenang, tenang. Lu rasain lo ya mama. Aduh. Waduh. Malam ini gua sial banget ah. Wow. Wow. Rasain lu ya mama, gua kerjain lu. Astagfirullahaladzim. Ada apaan sih lu? Ngagetin be lu. Ono Haji Babas, saya ngeliat pocong di sono. Sama pocong gue takut lu. Ayo samperin sama gua. Serem banget pocongnya. Emang berani? Baru sama setan doang. Ayo berangkat. Di sono no Haji Babas, pocongnya. Lah, mana ada Babasnya nih? Haji Babas nih. Waduh, brengsek gua ditinggal nih. Brengsek banget Haji Babas gua ditinggal. Ah, gua parangin ke rumahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Kenapa sih lu malam-malam gedor pintu orang? Gua nyari abang lo. Ngapain lu nyari abang gua? Dia ngerjain gua mulu. Gua mau ajak berantem dia. Kagak ada dia, lagi keluar. Yang bener lu. Jangan bohong. Ngapain lu nyariin gua? Lah, lu ada. Lu ngerjain gua mulu. Mendingan kita berantem. Lu jangan lawan gua dulu. Lawan aja ada gua nih. Emang lu berani sama gua, John? Berani gua, apa cepung jarum siapa takut? Udah sana lu pulang. Gua ngantuk. Ya udah iya. Bang, mau jadi biang tumpuan lawan ayah mama. Udah lu lawan baik, lu tonjok aja lu hatinya. Ah, elah elah. Tapi yaudah dah. Saya gua kalah sama kambing kacang. Lagi malam gua puas banget, Bang, ngerjain ayam mama. Sama. Aduh, parah dah. Sama mama kesian juga sih gua. Jadi ketakutan begitu. Iya, dia nyer-nyeran itu, Bang. Sampai ngibrit begitu. Makanya. Aduh. Lah, lu orang ya bawa sarung tinju. Lah, iya no. Ngapain dia ya? Lah, lu mau kemana ya mama? Mau duel gua sama Haji Bojon. Lah, emang apa gara-garanya? Lu mau berantem sama Haji Bojon? Hah? Udah dah, lu jangan banyak bicara. Gua mau berantem nih sama Haji Bojon. Brengsek banget. Wah, kayaknya seru nih, Bang. Rame nih, seru nih. Kita tonton yuk. Ya udah, gua mau jadi wasitin dia dah. Ya udah yuk. Ngeri ngapa-ngapa kalau nggak ada yang Ntar gue ngadilin. yang ngurusin ayam mama. Ya udah yuk. Lu ambil periutan. Ngopi dulu. Ya udah. Yaudah yuk, berangkat. Ah, lekek banget ini kopi. Mana dia tuh? Ayam mama. Hang tip sampung jarum. Gua mau hantem lu hatinya. Wah, no dia noh. Nih, lu makan daun paya biar lu kuat lawan Haji Bojot. Sok lu. Aduh. Ya, belum apa-apa udah jatuh bel bangun, bangun. Aduh. Lama banget lu. Gua tungguin dari tadi. Takut bilang. Yaudah langsung aja lu. Dulu harus ada wasitnya. Yaudah dah. Biar nggak main salah-salahan. Ayo, enak aja lu. Ayo mama siap? Siap. Haji Bojot siap? Oke. Oke. Gua kejar turun berok lu. Eh, lu, kemana lu? Pukul ayam mama. Kemana lu? Mau kemana lu? Eh, kagak boleh gitu, nggak boleh megang kepala. Gimana sih ini? Harus lepas. Ayo cepetan, mulai lagi. Ayo ayam mama. Kemana lu? Mau kemana lu? Hmm? Gua panggul juga nih. Eh, ini gimana sih nih? Mainnya? Mana? Oh, lu, ayo lu mau piting lu. Mau kemana lu? Oh. Eh, kagak boleh begitu lagi. Dia nggak bisa gerak. Dia nggak boleh curang. Dianya. Oh, ayo Semangat ayam mama. Lanjut. Waduh, mata gua gelap. Mampus lu, sekali pukul KO lu. Ya, KO si ayam mama. Malah mulutnya gumu lagi. Ah, gue takut gue iseng ah. Lah ngapa itu ya? Elah lu. Pak, iya ya. Waduh. Iya ini bang, apa nih mau berbusa mulut ini? Eh deh, gue ngeri coba lihat. Wah, kagak ada napasnya, gue juga takut dah. Oh no. Aduh, capek banget ini habis syuting. Yang enak mah minumnya yang seger-seger ini, Bang. Iya, gue juga aus tenggorokan gue nih. Iya, Minum apaan ya? Kira-kira. Hei, minum ini. Wah, Wah, iya nih. iya ini. Buat nyegerin segar body lu nih, lu minum ini. Buat lu yang pada aktivitas semua, yang lari, yang main bola, dan lain-lain yang sifatnya kerja keras, lu minumnya ini biar seger Ichi Ocha ya. Ichi Ocha. Oke? Gua coba nih ya, Bang ya. Minum lo. Emang segar. Minum. Wah, gila bener. Mantap. Nggak Mantap salah nih dah. minum ini. Mantap, mantap, Oke. mantap. Tos. Oke.